Hı? Beko zikzak anlatacağım. Beko. Beko zikzak 7 milimetre zikzak dikiş yapar. 40 tane nakış kalıbı var. Bekos. 1001 çeşit nakış işler. İlk açar düğme, diker, desen yapar, Beko. zincir, overlock, ileri, geri. Beko. Bir dakika. Beko zikzak deseni büyütür, isterseniz küçültür. Perdeler, çarşaflar, ipekliler, kotlar hepsini. Beko zikzak. Daha bitmedi ki. Diker,